Bele menjanji mame ban imbon, bele bangsa lon tapupoh bangsa, kasep yang syahid dan yoga tulung, kasep geranggong gero ya mata. Abedum harta nyawang lam tubuh, abedum duro anu syuhada, ba'bela nanggra pesumpah tubuh, wadakarap dro kasia-sia. Hikayat musang bele jarato, hikayat tubuh tikui musalla, hikayat Aceh kabeh dumduro, karena kabeh dro hikayat Jawa. Nyo payah ta balah bacut. Nanti kam lagi bacut dan kon ge aturan ting payah ta balah bacut. Kon gadang janji batun ulikat, kon gadang sugo de atu jendela, hanjir tamu thom de tanyo lambat mucut, haba yang patut tamu rika, mube tamari de habalam teput, mebe mepot-pot menyutan empat punca, mekan rumah dra tempat nyolok, mehota ikut jinole gata, menyadu asap de betakun tagop, nyodu engkot de betakun buya. Adahan tabi kaya bagap tumutut, sekedar taput-put de nyan kamu mada, menyogolam glah de gaki batilap, mantong na lehap bak tubuh bangsa, menyona pertedra kepu pertegap, mubele tetap perti dari Jawa. Yang tu balasan bacut. Persoalan getanyo abeh ngon bangta yang kau likut, bele tak tebut wahai adinda, memang kainan janji tanyo bak mabut, ada pita tebut dan lemu kita. Ada pihabe bangsa getanyo dum harta lam jaro, masa dilehai ado ba perjuangan yang na, tetapi ke getanyo yo mata jino, megalam teleto mantong tapuga, menyobu golam gelit ade di dalam kanat, bele memot-mot jinole gata, tapre but yang gepegat jino oleh gap, menyohae getanyo tetap ti ata taba, enan kudile haba ulun lap, tinggalon tupot menyolom drone balah cerita, karena uronyo tapi ke begat-gat, menyokon atadro Bandung gop hana sobela. Sekian terima